สวัสดีครับ ช่องเอ็มจีนครออนทัวร์ ขณะนี้อยู่ที่วัดหลวงปู่แสง มากราบสังขารท่าน พระสายกรรมฐาน อยู่ที่วัดสว่างธรรม ผู้คนหลั่งไหลมาทั่วสารทิศ ผู้คนเยอะมาก Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ, dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandāmahaṃ